Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Inta ibasa ti umuna ako rinto, Kapitulo 13, versikulo 11. Idi ubingak, inuubing ti panagsaok. Ti panagriknak, kan ti panagpampanunot ko. Ita tanataengan akon, inwaksikon dagiti inuubing nga ugalik. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Marlon ading ko, apay aya akasta ka. Kanayon latan asika ti pagparparikutan dagiti dadakkel ta. Tilay bagbagamot manang Linda. Sakmanan tinakitam. Kaslasan kang agbidbidot ah. Makitam, una yun ti kasta adyar mo ading ko. Addala na ibagak kastan ti saom. Agpay sumat ngamin. Kaslasyak lang ti makit-kita yo. Makapasuron kayo mat. Ading ko, palpalagipan ka laeng. Saan arumbang ti kasta adyar mo? Rumbang la kumaan na hustuanan ti panagpampanunot mo. Tanahustuan kamatan iti tawan. Oho! Kaslan nalaing kamat. Ngam tabad ka manang. Ay una yan ti kasta nga aramid mo ading ko. Anya kalakit din aya. Kastagayam tinapasamak. Isumat lang aging gaita. Awan payla di adim. Di kay kadipay la na irwam nanang. Amkak ngamin nga amangan no adadaka sa mapasamakan ko na anak ko. Amumatan ni Marlon nga adim. Inuubing ti panagpampanunot na. Nanang. Amkak nga amangan no adda makariri na kat kompormila di tanti salsalawasawon na. Amangan no anyan tukit iti aramidon dakon ko na. Saan mat siguro ang mapasamak dayta, nanang? Sapay la kuma, anak ko. Tano adada kas ang mapasamak iti adim. Jakun ammo no anya ti aramidak. Si kantumot nga main, si Days. Kanayon nga main nga iso ti isakit mo. Iso akas jay ni Marlon. Saan mo't lakay? Si Days. 20 ti tawin jay buridik ta. Saanay arumbang atratuang akas laubeng. Day ta ti makagapaw no apay akas jay nga agsasao ken agtigtignay. Inuubing amin agaraw na. Ay, Bye-bye am iti kayat ng aramidan, si Days. kasanong no maisagmak. Saan mo't siguraw? Amo na mo't siguro a panunutan no anya ti dakas ken saan. Di na mo't siguro itulok ang maisagmak iti anyaman nga aramiden na. Anya ngay Marlon, di ka kadi pa agawid? Masuro na kay balay. Yak kayatin ti agawid. Anya? Apay nga min. Anya man ang tinapasamak. Basta, masuro na kay Jay. Kasano nga rudan? No di ka agawid. Asinong itikadmon ditoy? Pimanawan dagiti barkada ta. No di ka lapang panunutan. Amangan no itay pay lang nga pimanawa. Yak kaya tapanawan ka nga agmay sa ditoy. Hanggang no talaga di mo kaya ti agawid. No kamu ka. Sige, panawan na klatan dito eh. Makaamu ako ni Tibagik. Nagturugam ngay anak kaw. Apay ngay adi kamut nagawid. Di dakmatlapagan ano? Ay na anak kaw. Apay aya akasta ka. Anya asaan da ka apagan anaw ngay bagbagam. Agpay sumat. Kanayon ati bidot ko ti makit-kita yo. Tidildilawan yo. Anak, saan da kamut adilawan? No husto ko mati aramidam. Makita yo. Di sakmanan ti kamali. Ha? Kanayon latan asak ti ayan ti bidot. Makapasuron. Matayak la kuma. Marlon, Nasaysayapay no matayakon. Tapno awanan ti dildilawan yo. Kat, napanan namanan ngay. jak amo bakait. Pimanaw mutlatan. Anya, Ay na, talaga adya akon amaw no anya ti aramidak iti anak ta. Naglaing nga agpasungnod. Ay na, talaga nga inuubing pailaang ti panagpanpanunot kung tigtignay na. anya mo to ni Marlon.
Diyak pa'y nakaturog anang ururay kan kuana. Kalpasan na, pimanaw mo't laeng, adi man lang nagpakita kanyak. Bye-bye, am. Anya, ngam Ramon, anak ta dayjay, saan arumbang abaybay anta? Nauma akon si Days. No bagbaga, am. Ibaganan adil-dilawin tayo ti biddaot nga ramin na. Pagarupin na laadagos akaungit tayo. Talaga asa baali ti ugali na. Inuubing at talaga. An mo ti kwarta, Marlon? Kaya't ko ti madayo. Anya? Ay, papanam ngay. Makamo ditaan. Nauma akon ka dagiti kabalay ko. Agpanunot ka pa'y nga umuna. Sakbay apatuluyim ti plano, Marlon. Ang mga nudi mo ka ba ilang ti agbyag ngagmaymay sa? Anya ka maten? Ah, Isong nga da siga tinagkamangak, tagayam ka. Ita, kastamot ti bagam kanyak. Awan dumam ka dagiti kabalay ko. Marlon. No di nagpautangan, saan lang? Masurunak kan ka. Linda, maimay-mayang ka manan. Apay, anda ka di parikot mo? Morning, sir. Pampanunutak namin di kabsat ko. Apay, anyat na pasama kan kuana. Napalalo ngamin ti ugali na. Inuubing titignay kan panagpampanunot na. Manutawan nan aya. 20. Matlagayan. Apay ngay ako nam nga inuubing pay lang, ti pa nagpampanunot na. Ay, diyaka mo. Ngam isa ti pagparparikutan dagiti dadakkel mi. Tano bagbagaan da. Pagarupon na laadagos a kaungat min. Di na maawatan a para kan kwa na matlaeng tar aramidan mi. Dalusak man ti silid ni Marlon. Sigurado anawara man ng dayjay. Siyaklatan ti mang dalos ta mga no agawid mo't laeng. Nay, haguray ka. Nakalukat mo ti aparador na. Nagsubli nga ta di ti balay itay awanak. Kita man kitdi. Ha? Ay, Diyos ko! Apay ngay! Awan mo tan tinagdumaakaos dito'y ni Marlon! Anya ti kayat asawan da ito'y! Si Days. Hustong. Di kan agsangit. Sa dino ngayon tinapanan ni Marlon, lakay. Ay, jak amaw. Anya tarabidan tayo ita. Kinabailan na tinagtalaw. Pwes, makamumot nga ron nga agsublay. Anya, saan tayo kadya sa pulan ni Marlon? Adan iti husto nga edad na. No pagarupin na husto ti desisyon na. Makaammo nga raod. Isu a makaamumutan iti bagina. Kayat mo asawan? Kayat na kumati bumulod iti kwarta kan ka? Wen man ang Linda. Kaya't nakanungaminan ti pumanaw. Anyan di kabsat ko. Kat, nasa una ka dino sa dino ti papanan na. Saan manang? Linapdak pa'y nga rod. Diyak impagaro papatuloyin na gayam ti agtalaw. Napalalo ti ladingit ni nanang. Gapo iti kaawanin ni Marlon nga ading ko. Tirigat naman ang. Amangan no di nakabaalan ti agbyag ngagmaymaysa. Sigurado dahi tama ng Linda. Dito ito pa yan kat di nang kabaalan. Kasanunto pa yan iti lugar ang nakaisarungan na. Ala, agyaman akan ka Naimbaglakit din ta nakapagsarita ta. Kat naamuak ti pudno. Balot. Tiam muda. Jak kabalan ti pumanaw. Imposible ah. Dakkelakon. Kabalakon ti agbyag asisyak. Jak ida ka sa pulan. Kanayon latan asak ti dildilawan da. Kita man ita. Sigurado. Sa pulan dak matlaeng. Ngam di dakton makita. Tapi manawakon ijay lugar mi. Duan alawas. Manipod nagtalaw jay adim anak ko. Nanang,
Anyang atan tinapasama ken kuana. Mangmangan mo't lang ata iti mamitlo iti maisa nga aldaw. Makaturturog na tabot la iti nasayaat. Nanang, pangaasim ko ma. Di ka nagladingit. Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Linda, anak. Kanayon lat na nakasta ka. Manipod pimanaw ni Marlon. Nanang, saan kumabot akasta? Si katika asino di mo patibkaran ti pakinakam mo. Diyak ngamin malapdan tirik na. Amkak nga amangan noan yan tinapasama kay kapsat mo. Imbagak metenkin kalinda. Saan tayo asapulan ni Marlon? Amo na ti pimanaw. Pwes, amo na mutla ti agsublay. Tatang, Saan na mabalin nga aming nga aramiden na, ket paapikto tayaw. Adan husto anakem na. Saanin anasken nga isupay lang ti panpanunutin tayaw. maasyanak lang amin kininanang, tatang. Isu ti kakaasi. Ang mga noan niya ti mapasamakan ko na. Ninanang mau tinasken nga si kasunta. Ngem no ti maipapanken ni Marlon. Sadain, ulitag. Amo na ti pimanaw. Rombeng lang amo na magtiag sublay. Ano daw yan, kulot? Mabisina ko na yan. Nakadugdug yuta kon. Apinoy. Nagrigat mo't gayam tag may sa. May kawak launay. Naimbagi di adak pa'y langit ti puder ti pamilyak. Tada ka na yun ti makan ko. Sana kasita. Awan na pulos may paunag ko. Nagrigat gayam ti kastoy. Saan ko akabaalan? Babitlaan. Nanang, Marlon, anak ko. Ay, Diyos ko. Apay akas na tilangam. Kasla ka mo't nagpalpalama. pakawanindak nanang. Nagbidutak. Anak, amo mo kitaw iti pamakawan. Ladingitak nanang. Pakawanindak. Katsapay lako mata maawat dakpay. Amay kit dinasaan. Ala, umay ka anak ko. Sumrak ka. Nanang, at iti sweldok. Marlon, anak. Makamu kayo na mga budget, nanang. Di dakon pakadanagan. Nagilasin ako niti allowance ko. Ay, una yun, anak ko. Nagnakam kamutan. O nanang, maamiris kong aminan ita. Pudno amin dagiti pamagbagayo kanyang idi. Saklaang ti sana makaawat. Ngamita, maawata kon. Agyaman ak no kasta, anak ko. Agyaman ak ta nagbaliw kan. Naragsak ka kadahin si Dice. Wen lakay. Awanan ti kidaw ak pa iti Diyos. Ngamin, nakaamirisan ni Marlon nga anak ta. Saanan akas idi nga inuubing ti panagpampanunot ken tigtignay na. Nanakmanen. Amom kaday, anapalalo mo itiladingit ken panagdandanag kaw idi nagtalaw. Ngem in kagumaak tinagbalin anatibker. Inkarkararag kaw iti Diyos, asapay la kuma. Ta itikas ngay naramid na. Ket maamiris na nga awan dakes iti aramiden tayo kinkwana. Kasta ka di, lakay? Wen si Days. Ket sa anak anapaay. Impaay ti Diyos tikid daw kaw. Isu anak karagragsakak met ita. Amok anak kaamiris idi nagtalaw. Ngamen, sinaranget na ti pudno aka ipapanan ti biyag. Nalaos ti ragsak kaw. Nakarkaro akpay, lakay. Ngamin,
nagbaliwan ni Marlon nga anak ta. Saanen akas idi nga inuubing ti panagpampanunot, ken tigtignay na. Ado dagiti mangipagaro, abarang-barang laang ti pudno, aka ipapanan ti panagbiag. Ket agtalinaed ti inuubing atignay, ken panagpampanunot da. Ngam iti kanito a makaamiris da, ditan a maduktalan da, arumbang lagayam nga imula iti panunot, ti amin a pamagbaga, tadagita ti agserbi nga inspirasyon, tapno mapanday ti nasayaat, ken narimat a masakbayan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.